Дінням вдаха тохтаних, ми не видям уманих, а чов думних енцлан дим, а нам дам арам дим. Сізге пек бен яварам, хуругнув замок чапам, а вони швена узунузге, садух дос омурунузге. Ме це вен балаварне, хоча варам аварне, пешманом масы созверем, сізге хуланчке зведем. Ана тіліне балачықларының севгі ашыламақ. Ана тіліне құлақлары алышсын. Олар евінде, интернеттен еп ана тілінде видеоларыны бақсынлар. Құлақ алыша ве балачықлар дан құлай лафетмеге башылайлар. Ана тілінде лафетмек ұтанмақ керек ме? Бұ қырым татар тілінің бұтын шевелері о біздің тіліміздің байлығы.